Salude a totus, deo seo Tore Cubeddu, seo su diretore de IATV e seo fintzas unu de sos organizadores de su Babel Film Festival. IATV est una televisione sarda, chi est sa televisione, sa web TV, chi foeddat sas limbas de Sardigna. E su Babel Film Festival est unu de sos festival de prus importu chi pertocat su cinema de sa limba de minoria. Custu est unu tempus meda difitzili e si saludu e naru ca apo lassadu su coro in cussos montes de boisàteros e mi dispraghet meda chi ocannu non si podeus bìere, non si podeus imprassare e non podeus passare tempus paris. Nau custu, dònnia limba in custu perìodu at tentu dificultades meda e donniunu, dònnia populatzione, poita cun dònnia limba ddi at unu pòpulu e una cultura, at reagiu a manera diferente. Medas in su mundu ant cricau de inventare cosas noas, de comunicare in sas limbas insoro. Sos aborìgenos fende video de dònnia manera chi faziant inditos po comente si samunare sas manos, po comente si cumportare in custu momentu de pandemia. E a sa matessi manera una cosa bella meda dd'at fata Ciambra Doc cun su progetu de abarrare unios, mancai atesu, de sighire a chistionare sa limba, sa limba issoro, sa limba de sa zente. E IATV at fatu bona pariga 'e produtziones, eus fatu sa missa, eus fatu sa festa 'e Sant'Efes, eus fatu format noos de mùsica, de intratenimentu in limba sarda, cun d'unu isfortzu mannu. Deo puru como in custu momentu seo in domo e de 'omo ancora meda de nois sunt triballande. Sa Regione Sardigna puru at chircau de reagiri e at imperau sa limba sarda in sa comunicatzione. Non fut una cosa sinchi iscontada, invece est istetiu fatu. Cussu chi s'ammustaus como est unu video curtzu chi ammustat unu pagu de sas cosas fatas in custos meses. Si dd'ammustaus cun s'ispera luego de esser torra totu paris e de poder gherrare totu paris po sa vida in su tempus benidore de sas limbas e de sas culturas nostras. Ciao Robby, dove sei? E dove vuoi che sia, Massi? Ciao, a casa, non posso bessire. Quando ci vediamo? Adesso ci vediamo, ma ci stiamo vedendo adesso. No, quando ci vediamo per un aperitivo? Anche su quello, guarda, mi trovi prontissimo. Tu che cosa prendi? Io vino rosso, tu? E un bicchiere di vino sia. Allora, salute. Salute. A si biri sanus. Agiudanosì a biri is cosas cun is ogus tuus, e aici eus a scioberai su chi est fidi vera e no aparièntzia umana. Bona die a totus. Oe est sa die de Sant'Efisi. Beni beniu Mauro Dadea Bongiorno. Seus inoghe in s'istùdiu nostru de Casteddu, de ue sunt zai illompende sas immàgines de sa partza de sa crèsia de Sant'Efisi. Saludu mannu de Alessio Mura, oi cumenti sempri in Eja TV, in su canali 172 de su digitali terrestri. Uè, poveri! Unu saludu a totus is amigus de Eja TV e s'aspetu a scopi consecutivamenti in sa trasmissioni cosa mia po is prossimas retzetas. Sabore 'e mari, a scopia! Virus que pòrta la corona. Es pas un rei, de segur, e nimanc una persona, mas alora, çò qu'es, malur? Chanta l'arsinhòl lo matin gris, amont la rama, e n'estís pus luènh na canarina enamorada respond, e lo solelh qu'es ponchoat. Personatge empaumat, d'en pertot, mas da bòn, uèi a visc, autra l'estela, preicon, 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 l'aiam perfond. La pluèia te possa a cerchar un abric, a te fermar, a redriçar li dèus, a pas pensar a res. Adishatz monde, que vos retròbi uei entà un 4 minutas especiau entà parlar d'aquesta tematica qui vos chepica tots desempuish mantuas setmanas adara, mes qué hèn los occitans pendent aqueth embarrament? Que podètz profieitar d'ua pausata musicala deu Canapé enlà. Mantuns artistas com Arnaud Cance, Guillaume Lopez o enqüèra Alidé Sans que prepausan concèrts virtuaus sus Facebook a espiar en dirècte o a tornar véder. Entà dançar a casa e har ua bona accion en medish temps, que podètz crompar lo Covid Megamix volume 19, ua compilacion de tròç de musica tradicionau de França sancèra. Tots los beneficis que seràn transferits a la Fondacion HPHF. Adishatz monde, donc, en aquera situacion de Covid 19, adara qu'at auetz vist de plan, ensajam de produsir, de fabricar masques dens lo nòste talhièr de Capbreton, sus la còsta gascona. Evidentament, donc, auem demanat a personas de tornar entrar dens lo talhièr per fabricar aquestes masques, e donc, qu'at auetz vist clarament, lo nòste talhièr ei convertit uei lo dia en talhièr de fabricacion de masques. Se canto, que cante, canto pas per ieu, canto per ma mio qu'es a luènh de ieu. Dejós ma fenèstra i a un aucelon, tota la nuèch canta, canta sa cançon. Se canto, que cante, canto pas per ieu, canto per ma mio qu'es a luènh de ieu. Aquelas montanhas que tan autas son m'empachan de veire mas amors ont son. En malin s'ranveremont. Jamai planta o tiá, envaïssent e dangerós, recuelai o talà. Eu s'encalà au panier deus vielhs, eu li faset: Conhenten mal, lo salvon, ader bravo, l'a mai fat mal a nhu. E mo que, ader salvatge. E la matin, la filha is trovava sempre descuertai, diset: Ma diau! Encuei fasèm la torta salaa avei ficòria rossa e toma grassa. Cen qu'i vente? Trei uve, mes vero de lèit. E la volp buerba e li dit: Li dono et caresse e lo fau juir. Ma lo chin li respond: Se t' lo lasse nint subit, vigno me a donà-te et caresse da chin. Est gràcia a sou capitan dla forestal que nhinman la foresta, ma anque la felicitat dl'òm o son staa protejuas. Bonjorn, me si Christiane Dunoyer, vos prèso de la Val d'Aosta, du Centre d'études francoprovençales, ma je si pas a Saint-Nicolas, perque, comme cheu sade, fa rester a maison. Cosa vi vau cantar? Eh! Aquesta li vau dire una cançon. A tres. Un, dos, tres! Un Joan Petit quan balla, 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 Joan Petit quan balla, balla, un dit, un sol dit, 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 així balla Joan Petit. Un Joan Petit quan balla, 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 Joan Petit quan balla, balla, un sa mà, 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 un sol dit, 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 així balla Joan Petit. Joan Petit quan balla, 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 en Joan Petit quan balla, balla, en sa cosa, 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 en sa mà, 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 en sa dit, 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 així balla Joan Petit. Joan Petit quan balla, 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 balla. Balla amb el peu, amb el peu, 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 en sa cosa, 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 en sa mà, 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 en sa dit, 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 i així balla el Joan Petit. Moltes gràcies. Amics. Nuna tukuñiŋanana nuwatani, mara pajja ñinandapa. Mara ñundupa kapiŋa pajjila. Supa tina chura maraŋa, ñundu mara pajjila supa tina charaŋa. Ñundu mara ñundupa chura katu mara kuchupaŋa pajjila. Mara kuchupa nalpi ñundu katu chayti chunkula pajjila. Coronavirus. Coronavirus. Kutunturu rit nan wuma lanir nunan mindilam tuta. Chinna nunuk mapa tantrenjika, an mir nunuk tuta nuna blakaranijika, tantrenjik marala. Relima pai, nan kun nama important tura. Coronavirus nang eril kundundun, germs kundura. Rit ni ko arpan na coronavirus ka, nama COVID-19. Rilla eril kundundun nunna yana arama, kutundurundum nang menda nikina. If unduvak nang coronavirus innama, unda lakan erin itlam. Unda fever kat nikina. Umbing iritlakin utu nang kindirikina. Rakata kwanadut nang konirema. Rakata kwanadut nang konirema. Mama itlakin. Tungala munda por kundur nikina. Tungala munda mara nikina. Minda kwang ngirkirkin. Lakaning tum nang undu hospital likin. फैलरहा मा चिनादुम महामारी रोक्ना दौ उपाय हिके। अक्कुन सौंसे बेलखा राज्यदुम तहस नहस कमआ लक्का कोरोना महामारी ती बछरागे खोकओ बाकी या छिकओ बाकी बैयन उठआ बेडा बेडा नु सबुन अम्ती रगड रगड खेक्खा नोडरआ खेक्खा ती बैनु भर्सक मा ओसआ बैनु मास्क लगबआ या रुमाल ती उठआ ओंगना गुटी अड्पानु या ओत्खेम नलख ननोत भीडभाड नु मा कालोत तंगआर या और आलर संगे खखरो बाकी 3-4 डेग ती गेच्छा कछनखरा खेख मा मिलाबोत और गला मा मिलाबोत लगातार नडी बर्ना साँस मा फेरआ कठिन मन्ना लगातार छति नु कष्ट मन्ना या अठिया बाना सुक्खा खोकी लगना और शरीर खडदना लेखा लक्षण एथरो होले नमन लेकआनुम कोरोना भाइरस संक्रमण मंजका हूँ मना ओंगी। हेद्देता स्वास्थ्य केन्द्र या स्वास्थ्य अस्पताल नु चाँडेम सम्पर्क ननके। महामारी ती बछरागे नेकआनुम चिओत की मा मनो होम्रत मिलरोत की ननोत एल्चोत की माला सावधानी होओत की जिया पिटु कोरोना भाइरस हराबोत की अम्बोत। Indigenous television. 11 Wuhan, China holyeh ayisi 1962 e aten pahonne. 704 aten. 1976. 2019 jitil 2014 tatanopijetatitaso.